Dobra, szybki trading recap. Generalnie tak. Dniówkę. Spodziewałem się tego, że dniówka obecna będzie dosyć wzrostowa. I tak żeż było. Mamy godzinę 17, więc generalnie plan zrealizowany. Chociaż liczyłem na jakąś reakcję spadkową z tych sesji Azji i Londynu z góry. Nie otrzymaliśmy tego, otrzymaliśmy bardzo dużą świecę wzrostową, co dało mi potwierdzenia do ruchu kontynuacyjnego do naszego targetu, czyli dniówki. I tak, wszedłem w pozycję po zamknięciu się tej świecy tutaj. No i zgarnęliśmy proste 1 do 1, 1 do 1 z hakiem. Następnie próbowałem złapać shorta po danych potwierdzeniach tutaj, jak przeszliśmy czerwonymi świecami te wzrostowe tutaj. Jednak zakończyło się to stop lossem i generalnie dzień zamknąłem na plus 0,5%.